เคเรากลับมากับ Hogwarts Legacy พาร์ทที่15โอเคจำได้แล้วขนาดอัดวันต่อวันยังลืมเลยทุกคนโอเคเราก็คุยจัดการฟิกกันก่อนนะฮะผมผ่านบททดสอบแล้วอุ้ยมาอีกคนหนึ่งแล้วชิบหายแล้ว What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. เอ้ยเคยเห็นดิในความท We รง saw จำ you อะ in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then, Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget. My studies, yes, sir. Before you go, ยังมีอีกเหรอครับจะโอ้โหมันจะคุยอะไรก่อนดีโอเคดีนะที่เขาไม่เร่งไม่ทำอ่ะไม่งั้นไม่ได้ทำอะไรกันพอดีเราต้องไปเรียนเหมือนกันนะครับศาสตราจารย์สวัสดีครับผลสอบต่อไปโอ้เชี่ยมันเอาต่อเลยวะ Professor? have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. โอ้โหเช้าวันต่อมาคือข้ามคืนไม่หลับไม่นอนอะไรตัวเนี้ยมากคือฉากสวยๆฉากหน้าโหลดนี่ว่ะโอ้ยเช้าวันต่อมาเรานอนที่นี่กี่คืนนะ3ใช่ไหม เรียกได้ว่าไม่หลับไม่นอนเฮ้ยมีจดหมายมาหรออ่านหน่อยสิมันจดหมายอันเดิมหมดเลยนี่ว่ะน้องแอปเปิลเรายังคงรอเรากลับมาห้องอยู่นะฮะโอ้ยอย่าบังน้องจะดูน้องน่ารักนี่สนใจมาบินด้วยกันไหมฮะ I should ask Sirona the... About a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. เฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้สัตว์วิเศษนี่ไงไอเควสเมื่อกี้มะใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ดินี่ไม่เคยเข้ามาถึงเควสอันนี้ด้วยว่ะการบ้าน4 อันแล้วนะนี่อะไรอีกไปทำอันนี้ดีกว่าทุกคนมันปลดล็อกได้เนี่ยทุกคนเราอยากปลดล็อกมานานมาก
ใครอ่ะอาจารย์ไอโนคณะคาถาอะไรวะขอโทษที่ไม่รู้จักกันทุกคน แต่เรามีภารกิจใหม่เนี่ยอุ้ยทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่เลย เราก็ไม่เคยมากินข้าวเลยนี่หว่าวันแรกก็ไม่เคยวันต่อไปก็ไม่เคยวิตรงนี้ไงแต่เราผ่านไม่น่าเกี่ยวกันปะไอโต๊ะไอเนี่ยประตูนี้ผมไม่เกี่ยวหรอกสวัสดีครับ Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young อีก friend. ครั้งเหรอ Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. จริงเหรอมันมีผลจริงเหรอเฮ้ยคือยังไงเราต้องเก็บตอนกลางคืนเท่านั้นใช่ไหม Now, if you wouldn't mind humouring me for a moment, see if you can remove the moon เฮ้ยเรา from เห็น the ไอ้รูปปั้นนี้ statue. เยอะมาก Oh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we โอ walk. เค Ever since that fateful day in the village, ได้เลย those ครับ curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes, terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. โอ้จำได้แล้วไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่ห้องศาสตราจารย์ฟิกตัวนึงก็ว่าอยู่เดี๋ยวนะยินดีช่วยหนูไม่อยากมีปัญหาอะค่ะจะได้อะไรเหรอคะนั่นสิจะได้อะไร Why would I do this? Seems all risk and no reward. Oh, rest assured, there's very little risk, and there is, in fact, a reward. I will teach you a particularly useful spell. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh! I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. อะไรวะ
เดี๋ยวไม่คิดเดี๋ยวโอเคเอาเป็นว่าเราได้คาถาใหม่แน่ๆนะไปเลยว่าเอ๊ะหมุนขึ้นหน่อยดิขึ้นมาอีกลงสบายแล้วพอลงอ่ะคาถาชื่ออะไรนะอาโลโมล่าโอ้ยากจังวะฮะอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ U E A D อันนี้หรอยังไงอ่ะทุกคนแล้วยังไงต่ออ่ะอ๋อมันให้ฟันเฟืองหมุนใช่ไหมทำให้ฟันเฟืองหมุนหรอแล้วนี่ไงอ๋อโอเคเข้าใจแล้วนึกว่าให้มันแสงมันปิ๊งโอเคไม่ใช่เราเข้าใจผิดไปเองมันให้ฟันเฟืองหมุนก็พอเฮ้ยปลดล็อกให้หมดวันนี้แม่งเป็นวันแห่งการผจญภัยเก็บของให้หมดโอ้ยวิ่งอันนี้เอ้าไปเอาจดหมายของคนอื่นเข้ามาอ่ะไม่มีไอ้กล่องมีอะไรมีข้างในนี้มีกล่องเอาเลยห้องพักอาจารย์เลยปะวะใช่ไหมเนี่ยแล้วเรามาอย่างนี้เลยเหรอใช่หรออันตรายนะเนี่ยในนี้มีของนะครับวันนี้จดหมายไม่อ่านเมื่อกี้เหมือนได้เห็นชื่ออาจารย์ฟิกหรือเปล่าวะคุยอะไรกันไม่รู้ระดับ2ว่ะแล้วหรอตอนนี้หมดแล้วเพราะว่าอยู่ข้างในนู้นเดี๋ยวนะเราต้องซ่อนตัวด้วยเปล่าวะไม่มีจิบหาอะไรต้องซ่อนตัวปะเนี่ยมีรัวซ่อนตัวไว้ก่อนนี่ไงโอ้ยจดหมายก็เยอะเนาะมันคงเป็นเนื้อเรื่องเขาเลยที่ทำเควสก่อนดีกว่าวะทุกคนไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยRather poorly, I'd say. อุ้ยเชี่ยแม่งกระตุกจะบอกว่าจะหลุดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนะเชี่ยมากว้ายเขาอยู่ตรงนั้นแหละแม่ไปที่อื่นก่อนเราต้องไปไหนอ่ะเราต้องเข้าข้างๆหรอโอเคได้ว้ายThis must be the prefect's bathroom. ห้องน้ำฮะแล้วห้องน้ำมันต้องล็อกเหรอถามจริงไรวะเนี่ยห้องน้ำก็ล็อกแล้วเด็กจะใช้ยังไงมันไม่ใช่ห้องน้ำเด็กหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ห้องน้ำเด็กแต่ก็ไม่ควรจะปิดเงียบอย่างนี้ไม่ถามจริงเราไม่เคยห้องน้ำของเราเองเลยนี่หว่ามีแต่ห้องส้วมนี่คือทำอะไรล่อเหรออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราไปแล้วเอาเก็บพี่เก็บมีอะไรบ้างไหมหน่อยโอ้ยเช็ดไม่ได้มาเอาวันนี้ด้วยซ้ำในนี้ไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นรีบออกไปเถอะอยู่ไหนอ่ะเขาไม่อยู่นี่หรอเราต้องไปทำอะไรต่อขึ้นข้างบนเฮ้ขึ้นข้างบนหรอแล้วไงต่อไปข้างตรงอุ้ยจะชิบหายตรงนี้มี1ตรงนี้มี1เชี่ย Not at the moment, no. Plenty of other perils and รีบ pitfalls to วิ่ง send เล on my ย way. รีบวิ่งเลยชักของค่อยมาเก็บหลังจบเกม Suppose I should begin my rounds now. อย่างนั้นศาสตราจารย์กาลิกกับอะไรนะแฮร์คิดก็ว้ายไม่เห็นนะน่ะโอเคตอนนี้เขาไม่อยู่ลงว้ายกำลังเดินมาเฮ้ยชิบหายแล้วเขาเดินกันอยู่ตรงนี้นี่ลงไปอีก
เชี่ยแล้วมาอยู่ไอ้ตรงนี้เนี่ยเก็บของรอก็ได้ปะฮะแล้วมาอยู่ในตรงนี้อ่ะเขาจะไม่เดินไปที่อื่นหรอไปเร็วโอ้ยเร็วกว่านี้มีไหมตอนนี้ทั้งโอ้โหลากเลยเหรอหาแล้วกูโอ้เดินดีสงสัยไม่ใครยืนรออยู่ข้างนอกพาโลมาทำอะไรข้างนอกเนาะรีบวิ่งดีกว่ามาไปเร็วได้อย่างนี้ได้ไหมครับ Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined with your help to discover the identity of my tormentor. ถ้ามีเวลานะคะรู้สึกไม่ปลอดภัยในการ I'll ทำ see what I เคว can สอย่าง do, นี้ but เลย I'm fairly busy. I can't promise anything. Understood, but I hope you will find the time. In case it matters, I do have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. รูปปั้นกี่ตัวมันมี How many กี่ตัวครับ statues are there to find? I don't know precisely, Oh, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. เกิน10 ตัวแน่ๆถ้าขนาดเนี้ยชิบหายแล้วถ้าช่วยเราจะได้ You อะไรครับ mentioned offering something in exchange for my assistance. I did. Once you've brought me enough moons, I'll show you even more powerful forms of Alahamora. Not every lock is as easy to pick as the faculty towers. ที่มันเลเวล2เลเวล3ใช่ไหมโอเคได้ Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. คงได้เก็บช่วงไลฟ์แหละทุกคน I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. น่ารักจังเลยแต่เสียงค้างไม่น่ารักเลยก็โอเคเลเวล23แล้วก็ถือว่าได้ขาปลดล็อกมาแล้วนะฮะช่วงนี้ก็จะแบบไปเดินเล่นทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคเรามาเรียนวิชาสัตว์วิเศษกันนะทุกคนน่าจะเป็นสายแบบพวกบ้านเรานี่แหละอะไรนะคะพวกพับใช่ไหมน่าจะแบบเล่นเกี่ยวกับพืชกับสัตว์เราจะกำลังจะได้น้องไหมอ่ะใช่ไหมเราจะได้น้องแล้วใช่ไหมมาเดินเล่นกับเราตามต้อยๆน่ารักเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อพืชของโลกไม่ได้หว่าเทนเราจะต้องรอเช้านะคะเพราะว่าคงไม่มีใครมาเรียนตอนกลางคืนหรอกโอ้ยเพื่อนเข้าเรียนกันหมดแล้วตื่นเร็วอ้าวเริ่มภารกิจตรงนี้ Welcome, everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. สวัสดีค่ะ Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Here, you can practice on Gerald. ได้ Just keep an eye out for his tongue. เฮ้ยระวังลิ้นหรอเดี๋ยวนะ You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts.
อ๋อ I like to think it enriches his experience. เราได้คาถาอ๋อเป็นคาถาพิเศษใช่ไหมงั้นใส่อันนี้เลยละกันใส่ไปก่อนนะทุกคนไหนปัดหน่อยอุ้ยน่ารักอุ้ย That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he อยาก might แปล be งเอง hungry. มากเลยอะ Would you mind giving him some beast feed? อาหารด้วยเหรออาหารกดอ๋ออ้าวอาหารเอามั่มชื่อโหอันเริ่มไปเปล่า What do you suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. มันเหมือนพุดดิ้งเหรอ I think we can safely say that Gerald likes you. That's good news. He seems very nice. เนาะน่ารัก He เนาะ is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. Huh? And please, do be careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. โอ้ยน้องแมวด้วยชื่ออะไรนะลืมแล้วเมื่อกี้มันมีสัตว์เรียกของชื่อเรียกของมันอยู่อะแต่ละตัว Oh, อ้าว couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. อ้าวหาเรื่องเหรอ Stupid thing. เจอสตูปิฟายเดี๋ยวเหอะไม่กัดมันลูกกันนั่น What in Merlin's name are you doing? Tuss, peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Her name is Persephone. สักหมัด That's really not ไม่เอา funny. แล้วเวทมนต์เนี่ย Let's go. มาสักหมัดก่อนมาไม่สนแหละอาจารย์อะไรอ่ะโอ้โหใส่เสียมาก Those two don't belong anywhere near this class. ดูไหนก็อยู่ Poachers ขอ in ส่วนตัว training. ได้ไหม Persephone was onto them instantly. แม่ง Thank หาย you ไป for แล้ว your help. Let's carry on. เย้ Feed and brush the Neasels เล่น just กับ as น้อ you ง did ก่อน with Gerald. มาแปรงขนหน่อยโอ้ดีแล้วน่ารักมากเลยอ่ะจึ๊ดโอเคงั้นก็แล้วก็หม่ำขนมชื่อหม่ำนำไม่น่าตาเหมือนกันหมดเลย The Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an Ow. end. Please close the pens and see yourselves out. Now, อ้าวหมดแล้วเหร where อ is our อ๋อ new ติด student? Ah, there you are. I would like a moment, please. ได้ครับได้อยู่แล้วครับศาสตราจารย์ทันที่ Hello, คุยกงนก Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? สนุกมากเลยฮะถ้าไม่เจอกับไอเด็กเมื่อกี้นะฮะ It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. เดี๋ยวนะศาสตราจารย์การบ้านเต็มไปหมดเลยนะ Over here. Come on. มีอะไรครับว่าไงเพื่อน Did you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing.
It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. At least, that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet in the forest. บางคนที่ฉันอยากให้เธอไปเจอในป่า ใครครับ I'm not sure. What's this all about? You'll see. I promise you have nothing to fear. ไม่ได้พาผมไปทำอะไรในป่าใช่ไหมผม I ปลอด wouldn't ภัยได้ take ใช่ไหม just anyone there. In fact, you're the first. คนแรกเลยเรา Really? ต้องพิเศษกับเธอใช่ไหม Oh. ฮะ Thank you, I think. As I said, we think alike. Pleasant surprise. ทำไมเราไม่เจอกับป๊อปปี้ก่อนนะเรารู้สึกว่าเราน่าจะสนิทกับป๊อปปี้ Quite มาก the กว่า weather we're ผิด having, ทาง don't you think? Poppy, where are you taking เก็ me? บก่อนนะ It really is much better if I just show you. พาไปเจอใครอ่ะไม่น่าใช่คน Don't นะ worry, ถ้ามาป่า we're ขนาด nearly นี้ there. It's just ahead. มีอีกอันหนึ่งด้วยว่ะเธอพามาเจอใครยังไม่เห็นใครเลยตอนนี้ ไหนอะ Stand back. อ้าว ชัดเจนครับไม่ใช่คนแล้วฮะ โอ้ย โอ้ย น่ารัก Please meet Highwing. Isn't she just magnificent? น่ารักมาก Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy before you approach them. โอเคเดี๋ยวจะจิกหัวผมก่อน อย่าเพิ่งจิกหัวนะ โค้งคำนับเอ้ย เราจับได้ยังโค้งอีกเหรอเฮ้ย น้องโค้งตอบด้วยกัดผมไหมเนี่ย I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone okay. this quickly. มา You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. แปรงขนแค่นี้เองเหรออ๋อหาขนมไปกินเพิ่มไอ้นี่ตัวกินเหมือนกันหมดเลยแฮะโอ้ยนั่นครับไปซะแล้วนึกว่าจะได้ขี่ไม่ได้เหรอไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้ขี่แล้วมั้งจะได้ไหม So, what did you think of Highwing? น่ารักมาก I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her from poachers a few years back. Got her to safety and, well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howard mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. น่าสงสัยจริงๆ That นั่นแหละ does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on, what they're doing. ระวังตัวด้วยนะเธอมันอันตรายอะ I'm not sure that's such a good idea. The poachers seem a dangerous lot. They don't scare me. Besides, I'd do anything to keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. ครับผม
เจอกันคราวหน้าครับโอ้ภารกิจต่อยเยอะสึกเหมือนโดนใช้แรงงานยังไงก็ไม่รู้ โอ้อุ้ยนี่ไงอ๋อถ้าเก็บได้แล้วก็จะได้คาถา2 กับ 3ทันทีเลยเหรอวิเยี่ยมเอาดิแต่ก็คงต้องไว้คราวหน้าเลยทุกคนต้องไปคราวนี้น่าจะเลี่ยงกันไปข้างหนึ่งอะหาดิไปเอาบอลลูนดีกว่าไหนๆก็ไหนๆเนี่ยจะไปเอาหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ไปเอาสักทีบอลลูนอยู่ไหนพัตตี้ไปส่งไหมจริงๆเธอก็น่าจะขี่ไม้กวาดได้แหละวินั่นแค่บอลลูนมันเลื่อนตรงไหนวะเนี่ยอย่าบอกว่าต้องขี่วนมีตรงนี้ที่เห็นอยู่แน่ๆคือ3 อันนะฮะ2 อันอยู่ตรงไหนอ่ะเราไม่ได้อ๋อนั่นไงอ้าวมันทรยศกันมากไม่เจ้าชืบแล้วก็ไปอีกต้องลงหน่อยหนึ่งใช่ไหมชืบอ้อยโหยชนแม่เลยแล้วก็ทีนี้ต้องวาร์ปไปตรงสถานีเนาะล่าสุดต้องบอกว่าใกล้สุดสิเราก็จะต้องไปตรงนั้นเมื่อกี้ปลดล็อกได้แล้วเดี๋ยวทีละเควสตอนนี้คือเควสแต่ล้นโตไปหมดแล้วแบ่งเควสทำกับคนอื่นเลยเอ้ยกระตุกอย่าหลุดนะเผลอไม่ได้จ้องจะหลุด1 ลูก2 ลูก3 ลูกที่เหลืออยู่ไหนกันอ๋อเนี่ย4 ลูกท้ายอยู่โอ้โหมันน่าจะมีลายให้บินนั่นแหละแต่เราบินผิดลายเนี่ยสุดท้ายเยี่ยมปะไปส่งกันบ้านกันดีกว่าไม่ได้มาตรงลานบินหรอจันมันเป็นเวทน้ำแข็งใช่ไหมที่เราจะได้ก็ไม่น่าเกี่ยวมาถูกทางไปไม่รู้แต่เจอ How did you get on with those tasks? ล็อกระดับ3ถูกเดินมัวก็ถูกMadam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? ก็ไม่เชิง I don't need extra work to become a better flyer. You may not realize it, but steady practice and discipline will undoubtedly improve your flying skills. I would not assign you work that I did not believe was beneficial to you. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. โอเคครับมา Pay attention to your wand work. วันนี้เรียนหลายคาถาอยู่เนี่ยชืบเฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วทุกคนไม่ทันหรอกมันซิกแซกเยอะมากเลยหลังเริ่มเยอะแล้วเนี่ย Well done. ไหนมาลอง I'd recommend that you practice your new. เดี๋ยวเปลี่ยนค่ะอันนี้คืนก่อนคิดว่าไม่น่าได้ใช้หรอกทุกคนปัดเนี่ยมันโอกาสน่าใช้น้อย Before taking it out into the world. There you go. Catching them quickly. โอเคเก็ตแล้วเราจำได้ว่ามันมีในห้องสมุดนี่ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวนะไปห้องสมุดก่อนห้องสมุดไปทางไหนปะน่ะแถวๆนี้นี่ไงมันข้างในมันมีกล่องนี่เราก็ต้องใช้แล้วก็เข้าไปห้องใครนะคะใครเข้ามาทำอะไรไว้ตรงนี้เนี่ยเป็นลับของใครก็ไม่รู้ทุกคนโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ก็หมดแล้วใช่ไหมล่ะมีว่ะเดี๋ยวนะมันมีขอแป๊บนึงนะไหนวะนี่ไงต้องลูมอส Lumos.
ไม่ใช่ตรงนี้แสดงว่าเป็นตรงนู้นเราลืมตรงนี้ไปได้ยังไงเราพลาดไปได้ยังไงสงสัยตอนนั้นไม่ได้มาสำรวจแน่เลยทุกคนนี่แหละปิดท้ายคลิปด้วยการส่งของโอเคค่ะก็วันนี้ก็จบไปเพียงแค่เท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย